Sini amani kok sawibo satothok Sini amani kok sawibo satothok Khonawibo khonaththok Sini kokborok Sini kokborok Sini amani kok sawibo satothok Sini amani kok sawibo satothok Khonawibo khonaththok Sini kokborok Sini kokborok Sini amani kok sawibo satothok Sini kok thai bai rısabı gothok temani Sini kok thai bai rısabı gothok temani Bufang wafang tok satok mului Sini kok bai mung farmani Bufang wafang tok satok mului Sini kok bai mung farmani Sini kok thai bai rısabı gothok temani Sini kok thai bai rısabı gothok temani Bufang wafang tok satok mului Sini kok bai mung farmani Bufang wafang tok satok mului Sini kok bai mung farmani Sini amani kok sawibo satothok Sini amani kok sawibo satothok Khonawibo khonaththok Sini kokborok Sini kokborok Sini amani kok sawibo satothok Sini amani kok sawibo satothok Mani kok bai sung por Dalai no hambai tini 19th January 2026 Padmabil block tei Padmabil IS tei joto line department tei joto lok amchaini lokurok no tuya koi boroichi sar that means 48 celebration of kokborok deno tuya koi chung Kumari Multi Rupostri School plus Padmabil IS ni Nokla hoite Padmabil block ni ground chung thailai tongo te omo haiklai no chung sini mani kokborok bill broichi sar no tuya koi chini school ni chikon charai rok tei kabang ma chini TRLM theke shuru khlai kabang ma social worker theke shuru khlai tini chung hayung ni sini kok mani kok no tei buku subre omotlangna ni bagai chung rally thailai tongo omo haikeno tini Padmabil block obo songko jagai আমরা নাইজি 1979 তিনি হাই সালনো যে চিনি ত্রিপুরা রাজ্য টোটাল kokborok no সরকারি গভর্নমেন্ট ni কোনো রিকগনাইজ কক ni go sejak ya tongmani abo 1979 ni 19 তারিখ জানুয়ারি ও kokborok no ত্রিপুরা সরকার ni সরকারি ভাষা হিসাবে রিকগনাইজ খাইনা হারকা aboni bagai tabuk chung kokborok listamoni jorao kabangma kokborok bai chung chini kusuk remo pore laikha surung laikha tarpore chini kok bai koklop kokthal kokbuma kabangma sui laikha thalaikha saimanka development ongoi no tongo haifano particular basano kokthaino development laiklangna ni bagai je script hoito script no tuya koi tabuk jora srai unglai manya ko kintu ang saimawani note চারটা ভাষা কমিশন মানে ইয়াগুলো ম্যাক্সিমাম রোমান স্পিড no kokborok seinani bagai roman speed no kokborok seinani bagai chaitoklai tongo ebong emonki 70% above no roman speed bai kokborok seikai
sakuknai aboni septhap tongnai nei salai tongo tei abono ango support khayo chung mojokono support khayo romani script no hinango in future o chini kokborok no suitane jotoni better nei chung khatongo.